Bismillah wa ala millati Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihim wa ashabihim ajma'in, amma ba'd. Titiang hormati kalih muliakan al-mukarramun, dane-dane, para ustaz, nini mami, senamian tokoh agama, tokoh masyarakat, sikatnya hadirin wal hadirah, nini mami, meme saq tiang hormati kalih muliakan. Untuk kesekian kali tiang matur sinaq leq arepan pelungguh sami senamian untuk tiang pelinggih mensyukuri dan sekaligus mentadabburi dan menyanjung sekaligus mengucapkan puja-puji ke arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana malam niki tiang pelinggih, alhamdulillah, sareng-sareng tiang pelinggih tican pulih kesehatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican tiang pelinggih taufik hidayah, serta malik tiang pelinggih tican kemauan dan kemampuan untuk bau hadir rauh leq acara malam ketujuh meninggal dunianya Nininda almarhumah Hajah Bai Rukmah. Mudah-mudahan pengingat niki mendapatkan barakah dan ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ngiring sareng ucap alhamdulillahirabbil alamin. Untuk mengharapkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laut ngiring sareng-sareng paos sholawat dan salam. Moga-mogi tiang pelinggih sareng keluarga masing-masing, lebih-lebih wabil khusus almarhumah Nininda, mudah-mudahan eraq leq jelo kiamat tiang pelinggih tarik tican pulih syafaat Rasulullah. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inggih nini mami, ampura tiang. Senenten man tiang ya matur sekadi maraq ente tiang saq tandikayang ya matur tausiah jaga tene tebausin ataupun lebih dari niki mungkin tazkirah. Senenten man niki tiang tunas sampura maaf tiang. Sekira lamun araq atur tiang kira-kira bahasa tiang saq kurang nyocok, kurang pas, tiang tunas adeq tiang saq temaklumi tiang. Karena tiang niki masih dalam tahap tengiring berajah tiang. Tetapi siq manah angen tiang saq melet laloq tunas parek jok pelungguh sami senamian, sehingga tiang bani diq tuntut tunas parek. Lebih-lebih malik, ie langan tiang pelinggih ya sambung silaturahim tiang. Mudah-mudahan pengingat niki adeq tican pulih barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nggih, senamian saq tiang hormati kalih muliakan, bahwa saq pertama-tama adalah makin niki lebih oleq tengiring berhadiah. Lalu berikutnya tengiring bertakziah dan pada akhirnya juga tengiring bertazkirah. Telu hal saq niki makin ie tengiring laksana. Yang pertama adalah tengiring bertakziah. Rauh pelungguh sami makin niki adalah takziah yang luar biasa. Walaupun saq ada kaul Rasulullah yang masyhur, setiap tiang pelinggih bertakziah, tesunatang tebae saq ucap, "A'zamallahu ajrakum wa ghafarallahu limayyitikum." Kepada keluarga senamian saq tetinggalan, adeq tican bae siq Allah Ta'ala pulih balesan saq mulia dunia akhirat. Dait almarhumah mudah-mudahan tican pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang pelinggih paos saq baruq niki, setiap kali tiang pelinggih bedait kance keluarga, saq tetinggalang. Kasallah min hulalil karamati yaumal qiyamah. Janjin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh sami senamian langsung tepekawihang siq Allah Ta'ala pakaian kekaramahan yaumal qiyamah, nanti pada hari kiamat. Saking besarnya pahala nilai takziah. Sekedar pelungguh sami ucap atau paos kalimah saq due baruq. Dalam redaksi yang lain ditambah dengan wa ahsana azakum. Laguq deduaq niki hadisnya sahih. Artinya, ketika tiang pelinggih belangar atau bertakziah, kalau seandainya tiang pelinggih memungkinkan untuk paos saq baruq, ie bae saq paling lengkap. Sambil pelungguh belangar, ie bae paling lengkap mule. Demin tiang pelungguh tumpah belangar, muq tengiring boyaq keluarga saq tinggalang, sambil tiang pelinggih goap-goap bungkak kente dadan dait sang dendeq, laun bini pelih laun dait. Sambil pelungguh paos, "A'zamallahu ajrakum wa ghafarallahu limayyitikum," secara umum kepada keluarga. Di samping niki juaq endah, senamian saq tiang hormati, selain isiq Rasulullah bejanji maraq saq baruq, malik naraq hadis saq lain nyataang bahwe berembe jaq pulihin pahala leq Allah Ta'ala keluarga saq sabar tebilin musibah. Maraq niki endah ie tican pulih pelungguh sami saq bertakziah tanpa dikurangi sepeser pun. Niki hebatnya, tingginya nilai takziah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq ketika nesaq ninggal dunia, misan beliau pisaq tentang matur beliau, yaitu Ja'far bin Abi Thalib leq perang Hunain, din, ie toq ninggal dunia. Waktu niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq mauq iring sahabat perang. Langsung beliau dapat cerita bahwa Ja'far bin Abi Thalib ninggal dunia di medan perang. Langsung Rasulullah lumbar margi tipaq keluarga Abu Ja'far dan mengumpulkan sahabat-sahabat yang lain. Toq bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bebasen kene, "Ij'alu li ali Ja'far ta'aman." Adeq pade pinaqang keluarga Abu Ja'far niki ta'aman, makanan siap saji. Saq bau tengiring dahar langsung. Niki ie jari dalil belangar niki dia. Adeq pade pinaqang seluruh keluarga saq ketinggalan siq Ja'far bin Abi Thalib ta'aman, makanan yang siap saji. Kembeq lantaran keluarga Ali Ja'far mangkin, Ja'far bin Abi Thalib mangkin, kenyeke laloq yastaqbilu ma yasyghuluhum, kenyeke laloq hadapi saq beng jari sedih. Niki dasar senamian bahwe pelangar niki sebenar memang sunnah dari Rasulullah. Dit hadis niki endah ie jari dalil bahwe beras pelangar niki murni adalah doen waris, ndeq naraq sekediq-kediq doen mayit. Hakul warasah, ndeq naraq hakul mayit. Walaupun secara pikiran, ande ndeq ninggal dunia, tiang, ndeq naq dateng, ndeq naq lumbar keluarga belangar. Laguq dakaq niki, tiang, hadis niki ie jari dalil bahwe beras pelangar niki maupun napi jaq jari pelangar niki adalah hakul warasah. Ndeq naraq sekediq-kediq hakul mayitah. Sengaq lamun mayit niki jaq wah putus oleh hal keduniaan. Sangkaq dening jaq niki hak waris namian, perlu doang adeq teniatang bae de. Napi jaq ruan bentuk pelangar niki adeq naraq doang manah niat keluarga, adeq naraq niatang ente neq sedekahang almarhum almarhumah, baruq nyampe pahale. Ndeq secara umum te. Kadang-kadang bagi tiang pelinggih, nuq nia jaq aran doyang adeq saq bih jauq ite. Padahal secara agama dan hukum fikihnya, ndeq naraq hak mayit leq taoq seno sangkaq, basen ulama di kalangan mazhab Syafi'i senamian, adeq pelungguh sami saq jari keluarga, adeq naraq bae tuneng niat manah pelungguh ente ya, rohang almarhum almarhumah, insyaallah pahala niki pasti nyampe. Niki tentang takziah. Intinya takziah niki Secara definisi, secara makna, at-tasliyatu indal musab. Tengiring menghibur ketika keluarga yang mendapatkan musibah. Tengiring hibur dengan ucapan, tengiring hibur dengan napi jaq enten tengiring tao mampu. Termasuk saq lebih beleq oleh ucapan niki adalah kerauhan pelungguh sami senamian. Walaupun dewek tiang tunas parek maraq tadah niki, laguq pelungguh sami nenten hadir rauh maraq tadah niki, insyaallah keluarga pasti beridap kecewa dia. Laguq andin dia ampura dewek tiang niki nenten tang mauq tunas parek malam niki, laguq maraq niki kerauhan pelungguh niniq mamiq meme, insyaallah keluarga pasti terhibur. Dan nikilah yang sebenarnya dimaksudkan dengan takziah. Awinan niki hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan takziah tiang pelungguh kali niki Allah Ta'ala ican bonus dan antara lain bonusnya adalah mudahan tican teromboq usia umur tiang pelinggih, mudahan teromboq berkah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan jauh oleh Rasulullah, seluruh nabi dan rasul, ndeq naraq doang wah teloncat isiq musibah. Sekeq-sekeq ndeq naraq wah mauq teloncat siq musibah. Rata dia. Orang mulia maupun orang yang tidak mulia. Bahkan saq lebih beleq musibah adalah para nabi. Semakin beleq iman tiang pelinggih, nentu musibahnya semakin beleq. Sehingga bahasa Nabi, "Ad-dunya makanul musibah." Dunia senu ia taoq balen ujian dait musibah. Artinya, keluarga dalam hal niki insyaallah pelinggih bersabar dan insyaallah ikhlas ya. Contoh bukti sampai malam kepituq, insyaallah dengan ikhlas pelungguh roah sedekah, tampiruan kerauhan keluarga maraq tadah niki siq Allah kedar. Berarti niki salah satu indikasi bahwa pelungguh adalah orang-orang yang ikhlas dalam mendapatkan musibah. Andin ya, insyaallah ndeq tiang pelinggih ya terauhin maraq tadah niki bae siq ketabah ruan keluarga ya. Niniq mamiq dan seliq deriki, insyaallah luar biasa kereda ketabah mauq musibah. Sehingga kembe insyaallah karena wah takwikan bahwa ad-dunya makanul ibadah, dunia ia taoq naman, ad-dunya makanul musibah, dunia taoq balen musibah. Jari pokok tirup tiang pelinggih, mau tidak mau, siap tidak siap, wajib tiang pelinggih mauq musibah dan ujian. Walaupun ndeq bedoa isiq maraq kebelon Nabi jaq doa tiang pelinggih, andin yaq tekoloq oleh langit dunia penoq doa tiang pelinggih nunas neda leq Allah. Ada saq ndeq mauq musibah, mula ndeq naq ini ndeq wajib. Siapapun saq irup leq dunia wajib mauq musibah. Dait musibah niki senamian tiang hormati terukur. Ndeq niniq melebihi batas. Sehingga saq jari beng musibah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia terpemanik dalam Al-Quran. Sinsa Allah niki adalah maha adil, tidak pernah ada kezaliman. Sangka musibah saq pelungguh sandangin mangkin senamian keluarga, dosisnya wah tepat. Ndeq cara lebih lalo, ndeq kurang lalo, ia tepat. Karena Allah bemanik, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Senugaq napi jaq hadepin siq manusia pajak Allah, terukur, tidak pernah dizalimi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq jadi hina manusia niki, bahkan dia meromboq kemuliaan. Berikutnya musibah niki senamian araq dua kelueq. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Seluruh saq irup leq dunia senu dua siq kecoba. Dua siq keuji manik Allah, bisyarri wal khairi. Pertama isiq napi saq ndeqn poke kayunan siq nafsu, wal khairi dait napi saq bin paling demenan siq nafsu. Bahasa kasar mungkin araq tuji siq solah, araq tuji siq lengeq, araq tuji siq seneng, araq tuji siq sakit. Laguq deduaq niki statusnya sama, cobaan doang. Cuma karena wah kedung manja tiang pelungguh senamian, serinih saq sakit bae ampoq paradiq tuji dia. Serinih miskin bae ampoq paradiq tuji. Serinih tiaq begaq utang bae ampoq napi paradiq tuji. Padahal jaq sehat, sugih, nyekelo lancar napi-napi, niki ujian bahkan basen Imam Ghazali jauh lebih beleq ujian nikmat dibandingkan ujian musibah berupa penyakit. Kembeq lantaran rata-rata dengan lamun tuji siq musibah atau penyakit, rata-rata lulus dia. Laguq lamun tuji siq nikmat, kadang-kadang bisa jadi lupa diri, bahkan ini lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak tiang pelungguh, dewek tiang doang. Datang wah becerita leq keluarga sahabat tiang saq kena. Kenjekan tuji semeton ni sengaq nem tau kendeq wah besakit-sakit, ndeq tau wah maraq niki. Padahal sehat niki ujian yang berat. Laguq tatkala tiang pelinggih sakit pageran, araq-araq semalem, wah dendeq due malem. Biasa becerita girang dramatisir. Mun taq ngiring melinggih leq deket bok ataupun leq kursi, pokok saq araq ketua atau niniq kakiq tiang pelungguh. Kembeq jaq niniq, kembeq jaq mamiq. Ya Allah, wih, ada buah tiniq tilem. Otak maraq idap ni belah, padahal ndeq nah belah. Apalagi nak belah, beremeh ke cerita dia. Maq idap nak belah, goyo nak belah lalo dia. Girang temaraq niki teh. Terus ndeq wah bae kaken-kaken tolang rizki sana kulit uwi. Aiq doang lantung gigi sini, ya Allah Tuhan kan. Maraq idap nak belah bae ling belai. Padahal ndeq man belah retek-retek bendeng. Mun taq beterus ane ndot juluq lupa, tang semeton uwiq gati tetu, niniq eto bae netu jauqang ketopat pitu ane nggak bek sembih. Padahal tolang rizki ndeq wah dahar, kan? Topat jaq pitu napi nimparan, kan? Ane siq menu lalo ite, papah dait penyukan, kan? Atau tiang pelinggih diuji dengan hal yang lain. Maraq misal kenyeke lalo te usaha ndeq niniq puki lancar. Lebih-lebih musim makin niki pandemi corona niki. Ataupun napi misal utang beda. Berembe kira-kira senamian saq tao hormati, becat lulus dia. Becat lulus niki diukur dari napi? Kedekatan diri dengan Allah luar biasa. Lamun niki sungkan sakit, lamun nyeke sempit irup, luar biasa. Semai-mai enten di dalam satu kitab disebutkan bahwa sakit senu adalah zikir base. Laguq nyocok silaq. Lamun tengiring sungkan silaq bae. La ilaha illallah. Dan apalagi ni ya, peragayan pelungguh ya agak-agak silu manggel teh. Aduh no Allah doang yang sebut ya. La ilaha illallah. Ni anjul oleh bija. Alihang ke galeng. Padahal oleh murid piro to nek mendiki laguq sering minta alihang bae. Alihang galeng nyurut sekediq. La haula wala quwwata. Embelon teh cokor, subhanallah. Eh, ampun, sambil saq tadah lain orang por, subhanallah. Wi-wi dia lah maraq niki dia. Zikir doang, subhanallah. Sangka cara bahasa Imam Ghazali, sebenarnya sakit itu perlu disyukuri bahasa beliau. Syukuri dengan ada apa? Karena yang pelinggih kedekatan diri dengan Allah, subhanallah, rapat ya. Karena sekediq-kediq nguit zikir doang. Berembeh kita dah ngertok, astagfirullahalazim. Orang ke kanan, adeng-adeng la ilaha. Sangka samluk kulo tipes zikir deh. Harus silaq be lindur sawiq be silaq berembeh. Lindur sawiq juluan niki harus silaq bae. Motor dam datang jauh niki ke tiang ke niki. Laguq kan dadah jurangan to pondok dia. Musa papah nak ngereng kan bih begeter saq niki niki. Ya uli silaq wis istighfar ya, sambil tepelai la ilaha illallah. Selulu dam, lidam, lidam. Silaq bae. Aduh no, aduh no, mai, mai ne. Sekali waktu Allah Ta'ala perlu tiang pelinggih dicoba dengan hal saq baruq kembeq lantaran suka lalut Allah saq pirengan baos pelungguh sesebut pasengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab niki sakit ataupun ujian penyungkan niki adalah zikir. Araq batur tang endah ndeq zikir doang, Ustaz, basen. Sakit senu adalah napi, sakit senu adalah sedekah, basen. Berembe-rembe dan tiang pelinggih yaq sulit sedekah. Berembe-rembe tiang pelinggih begaq kangen siq saq baruq lalo kepeng senu. Lamun tuah sakit aran jaq, tiang pelungguh nyerang saq tecek-cek niki-niki demen sugun 75. Bareh tiang pelinggih tebeng resep, deme dateng deriki sugun 500-600. Ndeq naraq bae saq beregaq-regaq, ndeq tao wah dait dengan beregaq waktu beli uah ya. Ndeq mbe kurang 5.000, ndeq naraq. Kaya bae dia saq bedagang isiq motor niki. Timun dia. Ji pira timun seni, ji 1,5. Semen regaq kena bu, ji 50-50 coba. Timun pira lalu batin. Laguq Bapak Hawar jaq ndeq tangguh bae dengan-dengan bau ndeq kurang 5.000 ndeq naraq. Subhanallah. Berarti sedekah. Saq nganggur-nganggur lantung satpam apa niki kan begaji oleh karena tiang pelinggih tican musibah. Sungkan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perawat dan lainnya sedekah bahasa. Yang ketiga silaturahim. Tentu nih. Keluarga sanak pamili tiang pelinggih saq ndeq wah mauq lumbar, maraq tipaq pelungguh sami, laguq demen dong pirengan pelungguh sungkan saling cerita. Napi malik naq bice bini dakaq kenyeken lowong misal, kenyeken sibuk leq toko masih macam dan mun mauq cerita doang dan mami kenyeken sungkan, subhanallah. Kawan nyincing tu leq tengaq langan, napi tengaq bangket. Tujuh warung maju luk gula, apa jaq bareh tebareh kena. Silaq ya. Mulai jaq ini 2-3 bulan ndeq tuah bedait. Bini ni kaki senamian. Bih pada hadir, bih pada rauh, bih pada datang untuk napi menjalin silaturahim. Niki lamun sungkan, sangkaq araq saq salaq siq mauq cerita deh. Ya kalau lowong niki bagian obes deh, deket selagit deh. Ya kalau lowong deh, mun mauq cerita deh. Bapaq sakit dia. Salaq ye padaran dia. Sangkaq lalu tolek mulai nangis dia. Oleh waktu saq lowong nangis sambil nyanjaq. Ya boyaq bapaq dia. Mu dengan saq leq te, "Assalamualaikum," sampai nangis untung ndeq begolok juluq dia. Apa jarah apa? Kan bapaq sakit. Apa nim taoq kisi bapaq tu sangko kata. Menu baru saya aduh ni ya sakit baru telek balik bodolan padaran ya. Memperempen tidak tulakan ente saq nangis no. Kedung saq jauq gula uli si pinate. Silaq menu mamiq rezeki pelinggih terus. Padahal di ante ndeq taoq mungkin burung araq berutang baru ya. Laguq niki ke hebat sakit bagi pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, lamun sungkan sakit senamian saq tiang hormati kali muliakan, babur rezeki, lawang rezeki basa. Laguq tetu deh. Tiang sampun dang sakit sampai 18, 19 sanimpus, selapuq sahabat tang dateng, ketuanan napi mele. Tuan apa? Anu, manggis. Ndeq. Duren, padahal ndeq inget enten ndeq iye masih duren laguq tawaran duren. Ndeq, lu apa ya? Mele deh tuan, ndeq naraq. Dateng niki selapuq tawaran, rezeki luar biasa. Ya, uni nangan ke dirasoi, sehat. Menuanan kan. Ulin ndeq tang bayaq sampai dua telu kali ketuan. Laguq niki bukti rezeki tetun deh. Rezeki yang luar biasa. Ya niki lain Suradadi dia. Suradadi niki araq mamiq napi aran niki mamiq rupawan dah. Laguq ke kereng pejangkep. Dua kali setahun kali sebinian dah. Mau sekarat kan jelo hatam sekarat dah. Mu ya saq dateng nini menantu bih dateng deh. Ya saq ketuan silaq napi suka ne mami, napi apel, napi ja. Enggak doang kayak unin ai. Aneh ngerkan ai. Tebelian ai Pocari macem tepederean ai. Wah saq dateng ai niki deh. Silaq menu ya anu niki mami. Ai, kan niki sangka ai, ai sambe, ai sambe. Ento dateng sebini saq paling toaq. Langsung ndeq ketaun kena pada dia. Napi nunas menu. Lasing nu melen merari mami. Lemaq aru subuh dah mati. Masih tau irup merari. Coba ke. Ndeq jaq terlalu laguq sareng wah mula. Niki rezeki, subhanallah. Kemudian sareng sungkan niki senamian selain siq rezeki, kemudian silaturahim, taubat. Silaq bae lalang semena astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nah, oleh sebab niki lah keluarga nini mami tang saq ketinggalan siq nininda dia sampun pelinggih berkecil hati kecewa. Lantaran niki lah tiang pelinggih tetanjaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langan pelungguh ya napi, langan pelungguh ya tepenaik derajat siq Allah Ta'ala. Istighfarnya araq, kemudian zikirnya araq, dan selain leq sabar niki. Lalu berikutnya musibah, hadirin senamian rahimakumullah, malik Allah Subhanahu wa taala. Pejulun juluq malik Allah kena basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beng ya Muhammad kabar gembira. Berarti musibah niki senamian bejulun juluq bemanik Allah kena basyir. Berbeng kabar gembira, beng seneng. Sainu alladzina idza asabathum musibatun. Siapapun orangnya, bini maupun laki, saq mun mauq musibah, musibatun, sekeq musibah. Napi malik naq lueq. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun nyerepek bebase kena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Langsung ican Allah Ta'ala rahmat. Kemudian yang ke, napi ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Yang pertama adalah pengampunan, warahmah, dan kasih sayang. Karena dosa senamian, araq dosa dini lalo siq istighfar. Walaupun tiang pelinggih kawih rajan istighfar, sayyidul istighfar. Napi malik istighfar biasa saq berkalimah astagfirullahalazim. Walaupun ribuan kali araq ndeq cara ini lalo dosa siq semenuq malik Rasulullah. Enggak napun ini lalo apabila diuji dengan musibah. Baru ini lalo. Maraq tiang pelinggih lah senamian dan kan ndeq selapuq popoqan niki bau lalo siq napi aran siq sabun biasa tiang. Araq saq bareh kotoran noda saq harus tebeliang pemutih niki. Iya bae ampun ini lalo. Begitu pula dosa tiang pelinggih yang melekat di hati, isiq sebab tiang pelinggih, pegawean tiang pelinggih, araq saq ndeq ini lalo siq istighfar, laguq ini lalo dengan napi, dengan musibah. Sebab nikilah musibah saq mangkin niki senamian, pertama tiang pelinggih akan dihapus dosa, yang kedua adalah yurfa'ud darajat, tiang pelinggih akan naik terus derajat tiang pelinggih. Nah, sebab niki musibah ndeqn kanggo takutin, bahasa Nabi, musibah harus dinikmati. Karena sekali tiang matur, musibah ndeqn kanggo tetakuti, tetapi setiap musibah saq araq di tiang pelinggih harus benar-benar dinikmati. Sampunang tiang pelinggih ngelangsah, sampunang tiang pelinggih ngeluh, sehingga begitu besarnya rahmat Allah saq tekoloqang pelungguh leq musibah. Saq paling kenal tiang pelinggih para nabi yang mendapatkan musibah besar adalah Nabi Allah Sayyidina Ayub alaihissalam. Padahal seluruh nabi tiang beleq dalam musibah. Laguq saq paling dikenal sungkan begaq ngoneq riwayat yang masyhur 18 tahun. Araq bahasa kenal 16, 17, laguq yang lebih masyhur 18 tahun. Laguq napi akhir dia, walaupun beliau diusir dari tempat, oleh mula gubuk gempang beliau terusir, ndeq araq dengan gemes, umat sekeq ndeq araq gemes. Mesaq kaya sebiniq saq paling toaq ada rahmah, pasangan rahmah. Enggak doang wah senu sebiniq saq telumpat waktu senu. Nyakan seang dik istilah. Aneh mun dia milik beseang. Keseang mau wah bahasa. Kembeq karena Nabi Ayub tahu diri waktu niki dia. Laguq napi akhir senamian. Karena beliau bersabar terhadap musibah itu, 70.000 para nabi senamian nunas leq Allah Ta'ala, adeq saq mau ujian, cobaan, maraq enten Nabi Ayub. Kenapa? Karena akhirnya Nabi Ayub lebih mulia, lebih Nabi Ayub senamian saq hormati, lebih terangkat derajat dibandingkan nabi yang lain selain nabi yang lima, isiq berkat sabar terhadap musibah. Nyambut tiang matur baruq, musibah niki niniq mamiq ampure, sampunang pelinggih takuti, tapi setiap dateng leq tiang pelungguh, daweg tengiring nikmati, karena ie tebalen rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun musibah konyek menurut ukuran dunia, tapi kodeq beleq niki jaq ndeq meh tukur siq Allah Ta'ala. Saq tukur adalah sabarkah tiang pelinggih atau tidak bersabar. Minimal saq sabar niki adalah tiang pelinggih tidak mencampurkan kejelekan di saat tiang pelinggih musibah. Dendeq side payah melitik lalo saq macem ten begolok-golok nulah. Mun nangis besar minyak wajar ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terakhir ninggal dunia, bije saq laki yaitu Sayyidah saq bepasengan aran Ibrahim, saq pulih beliau leq Mariah Al-Qibtiyah. Kanjaq pituq bijen beliau nggih. Telu laki, empat bini. Saq paling murin ninggal adalah Sayyidah Ibrahim, ia pulih no leq Maria Al-Qibtiyah. Kemudian saq enem beliau pulih oleh Siti Khadijah. Laguq beleq gati pekayunan leq Ibrahim niki, sehingga tatkala beliau ninggal dunia ta, ia leq mulai gerah jelo. Pas awal gerah jelo leq masen Rasulullah, waktu saq ninggal dunia, napi bijan saq bepasengan Ibrahim, langsung ia tuan terjadi gerah jelo. Musibah beleq Rasulullah. Tetapi Rasulullah langsung besermin. Mun wada cara tiang pelinggih, mun tegur siq Sayyidina Umar bin Khattab, "Wahai Rasulullah, pelinggih saq manikan, pelinggih saq suruq tiang pelungguh sami, adeq tabah mauq musibah, laguq sangkaq pelungguh besermin, sangkaq de nangis." Napi manik Rasulullah? Entan saq nangis seni rahmat leq neneq. Entan saq nangis seni adalah ia bukti karunian Allah Ta'ala leq masing-masing manusia. Saq nangis seni termasuk ibadah, sehingga entan saq bekangen kance anak, entan saq bekangen kance senine adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna, napi di dalam Al-Quran Karim bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa leq kamu seno mung jariang mawaddatan warahmah, saling cinta dan saling sayang. Bukti sayang ko nangis, laguq ndeq kapan ndeq reda entan saq tebait bejulun ndeq, cuma kangen sengaq karunian Allah araq kalau akli ati. Sangkaq nangis niki sila. Nyakan saq ninggal dunia Siti Khadijah besermin Rasulullah. Lebih-lebih jarak 3 bulan ninggal dunia malik mamiq Sayyid Abu Thalib besermin Rasulullah. Nyakan tegur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi man yasha." Wahai Muhammad, berembe-rembe ente ndeq tao berebeng hidayah petunjuk ojok sekeq manusia, kecuali saq tao petunjuk embe toq mele aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga saq menu laloq dalam pengorbanan mamiq ente, mamiq sain si Rasulullah, mudaya mati ndeq sempat baca dua kalimah syahadat, ia saq bin tangisin si Rasulullah, ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jadi dalil kanggo besermin nangis. Cuma dendeq saq sampai bejanjam jalung, ya basen tiang pelungguh. Bejanjam jalung kelengeq sekedan, sedan saq kena jalung senu. Bejanjam bae misal nggih. Payah kena jalung nah. Laguq araq jamaah bini teman saq berombok-rombok. Embe jaq lumbar tiang meme. Kelo meriap meranyam, padahal apa kena meriap meranyam? Mau meriap bae, kan ndeq embe laloq tenaga. Laguq demen dah, wah. Mopoq bae basen malik kena natap. Napi hubungan mopoq dit natap? Kelo mopoq natap dulu. Kan sebih-sebih tenaga, mopoq, wah, selesai. Nujak mu nampiq malik, ade nujak mu payah nampiq, laguq jamaah bini bangkit. Wah, pengiring saq sibuk lalo. Subhanallah, wah. Ndeq cara mau gawe apa-apa nih. Popoq angkat tu. Padahal aja napi yang gawe dah. Seribu kan cerita lain gading cerita. Laguq ada jamaah bini lueq perasaan lagi. Jamaah bini mopoq natap, meriap meranyam. Subhanallah. Kemudian hadirin senamian, niniq mamiq ampura deh. Niki tentang takziah saq baruq niki jelas hukumnya sunnatun muakkadah. Sunat yang ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir tentang matur ya, bahwa musibah niki, hadirin senamian rahimakumullah, saya hormati kali muliakan, wah ndaq memang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taun, waktu, waya, dan cara. Sangkaq termasuk mati niki adalah rahasia Allah telu. Waktu, taoq, dait cara. Waktu mati ndeq araq tebeng wikan, bahkan Rasulullah ndeq wikan waktu ninggal, cuma saq wikan jelo Senin toq ke ninggal. Laguq waktu ndeq wikan Rasulullah. Lalu yang kedua, tempat kematian tiang pelinggih ndeq naraq masih wikan. Bisa jadi sungkan leq gedeng rumah sakit toq ninggal. To leq rumah sakit toq napi ya toq sakit sungkan maraq aran leq langan toq ninggal. Pokok niki jaq memang wewenang Allah. Sekediq-kediq ndeq tebeng wikan tiang pelungguh. Dan cara kematian pun niki dirahasiakan Allah. Apakah tiang pelungguh bakat siq corona? Tiang pelinggih yaq te napi sakit tian, yaq telamper, yaq atau ndeq tengelamper. Selapuq niki rahasia Allah. Tugas pokok tiang pelinggih sekeq. Bagaimana tiang pelinggih bawa hidup ini supaya akhir hayat tiang pelinggih harus husnul khotimah. Enggak tegiring pikiran. Lakaq pelinggih mikir jelo malem tiang adeq saq berembe mate ndeq niniq. Lueq dengan melet mate laguq karena ajal ndeqman dateng sampai mangkin masih melet dia. Lueq dengan saq ndeq pikiran mate laguq ajal dateng, wah ndaq bekembang laos toliq kubur dia. Berarti mate niki benar rahasia Allah. Tugas tiang pelinggih paling poin penting adalah bagaimana hidup niki tiang di pelungguh niniq mamiq. Adeq mate doang husnul khatimah. Sengaq berat laloq lamun su'ul khatimah. Nabi bemanik dalam hadis, "Man mata bi husnil khatimah kanatil jannah bi maswahu." Sai-sai mate husnul khatimah pasti dait pasti surga ia toq balen. Tetapi sebaliknya, "Wa man mata bi su'il khatimah," sai-sai mate su'ul khatimah kanatin nar maswah, wajib neraka jadi balen manik Nabi. Yang pertama matur, niki jadi poin pemikiran tiang pelungguh, pekayunan pelungguh, berembe cara irup niki adeq berakhir husnul khatimah. Adapun masalah mate jaq benar-benar rahasia Allah Subhanahu wa taala. Leq waktu Nabi Sulaiman saq nyeken undang seluruh rakyat niki umat roah sedekah begawe beleq. Araq sekeq sahabat saq murian dateng muq enggaq entujun sahabat senu, umat senu to leq sekeq pemuda. Pemuda niki merasa tersinggung sengaq ndeq noh nekejep-kejep temuai saq paling akhir ni, Nabi rauh niki. Akhirnya pemuda niki nunas izin leq Nabi Sulaiman, adeq tiang saq teizinang kendaraan pelungguh, angin ke Nabi jaq karena bau siq perintah angin waktu senu. Ya kembe niki temuayan pelinggih saq baruq gati rauh niki mungkin lang tangdong leq oneq maraq idap ndaraq tangno beku langsung. Akhirnya diizinkan oleh Nabi Sulaiman mun dikayang angin jauq angkeni ojok to leq Babilonia. Sekeq gunung ia toq neq sante cerite ni. Ya bahasa Nabi Sulaiman, tetu dia nun taek dateng leq Babilonia, leq gunung niki. Ternyata juluan temuai saq baruq niki wah tu. Ya, sai sebenar sida, ana malakul maut. Aku seni malaikat maut. Mulan wah ia unin surat leq gunung seni tae mate, mu detik seni. Nun muni kena sang bareh, nun ninggal dunia. Tetu-tetu rahasia senamian saq terhormati. Dan waktu, tempat, dait cara niki tidak menentukan. Silaq teh. Lamun mangkin tiang pelinggih ninggal dunia leq masjid viral teh. Aden dia tebaca siq gubuk dan nuk lengeq laloq ruan pemargi niru pelungguh dia mut mate leq masjid aru viral kebagus nasib. Mbe toq mate, ulih to toq saq imam senu sujud coba dan mate. Aro bagus nasib kanya. Padahal aku toq rahasia mayit dia kembe, dia kerja kemaling bilang malam muni. Laguq bagus nasib. Ia isiq tebecerita. Laguq araq misal teh, niniq mamiq tang saq sampun margian haji dia, mu laguq toq ninggal dunia leq lendang maksiat misal, leq taoq-taoq napi maksiat ya, leq taoq-taoq kanak saq nginem dan lainnya. Mu selapuq dia ngiring becerita kena ndeq ke badeq Pak Haji miq tuan, selung ia pegawean. Mbe itu toq tedait ninggal ngalaq tu mbe itu. Boto napa to kiri kanan boto napa birapah garan. Insya Allah ya cerita, oh, sangka tidak bau saduk songkok nak menulah dan bercerita. Padahal Allah tidak pernah tertipu sama sekali dengan tempat ataupun dengan waktu dia. Yang dinilai Allah niniq mamiq cuma akhir irup tiang pelinggih. Apakah husnul khatimah atau su'ul khatimah? Coba silaq ngiring kayunan ya teh. Saq baruq ninggal dunia tu masjid senu dia masih bajang tilaq. Laguq kelampan maraq saq baruq. Cuma jam 3 nyamar kan, jauq sujadah, tasbih, solah ruan, besongkok. Laguq teleq tu mesin masjid kurang lebih beraji 15 juta, mun dagang jok batur 7,5, embe ye, enu, yo, kan masjid ngepek, bare kemalem bebaitan. Mai be persekok, mun 5 juta. Mu berembeh ke tadah entan, ndeqman telatih jaga ruan maling seni, mu sangkaq lo salaq entan bocong saq masih mesin senu, besin bih tegen, sangkaq ngijikan tu mun ninggal dunia sujud, ya. Berani sedeparan husnul khotimah. Kan baruq becerita, polah nasib makin sangkaq demenang dah. Husnul khotimah niki kira-kira. Tong tak ngijikan saq embot, Cok niki em paling mesin masjid. Laguq mau seterum dah mutu tu mati. Husnul khotimah niki dekat masjid. Dia dah bani pahala. Walaupun matinya di masjid. Laguq saq baruq waktu saq Nabi mamiq tuan saq baruq ninggal to leq to dengan nginem selung je. Ia to serminan bayi neto tang niniq nge kalau nginem mu ndeq semen teleq bayi mai gamaq endot ia siq kena pengonjek senu. Muda min balaq bayi ndeq gamaq girang nginem bayi ndeq lilaq kan. Apa uni ke tucap siq kadang jari semeton jari. Ento datang ketua geng leq murin ni nok miq tuan seni macam tak bedakwah unin. Membaitang wah tunggal ketujun mumper kena kok la ilaha illallah mu mate. Berembe kira-kira niki husnul khotimah napi ndeq? Secara zahir nikilah husnul khotimah. Artinya tidak kepikiran tiang pelinggih harus te mate leq tot te taoq. Yang kepikiran mangkin berembe cara tejauq irup masing-masing niniq mamiq. Adeq te husnul khotimah doang. Sengaq beleq resiko nirup niki base Neneq dalam Al-Quranul Karim. En solah lengeq selapuq muncul. Nabi malik tiang pelinggih setelah meninggal dunia senamian, kubur niki baitun nadamah. Lamun dunia dot menyesal ndeq jadi masalah dia. Masih tetap berubah. Ibarat kata sejulun mun tang waktu SD dia mun tebaraq tan musa kedung laluq nesel ibarat nasi sudah menjadi bubur. Wah engkah tao yaq kembeq-kembeq si. Laguq mun tang pikir-pikir dia, ya mun masih jadi bubur masih tetap kedah itu. Silaq bae pelinggih de, kalau angan tapi jo, napi ni teparan. Mahal 5.000 sejembung. Mun de payah-payah, tecoba seminggu mokoh badan. Silaq bae. Malik sedari mitang misal suiran manuk te, de tunuk-tunuk, de rimit-rimit, de bubur napi kan. Oh, sayan mahal malik. Ane maraq pengalaman tang dole. Hotel Grand Madani je lintang tundang tu ente. Mauq tang saq iring-iring tuan guru. Maraq tuan guru leq daen gunung lingsir kaya te. Muya sante taun tan cara tumben jaga ruan saq menuntang prasmanan. Permeh dadah nu demak dengan ya kaya bin. Dengan niang niki-niki dia. Musangka nde mentang saq wah iring melinggih beliau leq kiri nda. Musangka pepas. Menasang tuan guru tang kena. Menasang napi je. Sangka meni rasan bubur ayam niki. Sangka meni rasan bubur ayam. Berberesan tang. Mau tang coba anget tang. Napi aran kan araq sele ruti niki tang. Rasa nanas tang. Maq rasa nanas. Mun ndeq tang semen, oh, silaq de tukar harun ni bae. Ya tok tang temen nanas sisin gaya. Mun inem mepek kait tang guru niki. Ndeq man ngoneq langsung mendak kejut-jut. Madeq ijaq sakit. Anu bosang dia. Nah, ranjak menu seminan demak menu dengan selip. Tama angket tulik bubur ayam seni. Aduh iya betok kelengek lagi saudara pengalaman sekediq kan subhanallah. Nggih. Bubur ayam artinya ketika tiang pelinggih masih leq dunia niniq mamiq aro modok berembe-rembe ruan dosa salah karena tidak ada yang hadir niki ampura ndeq taraq suci senamian. Pasti ada kotor, pasti ada dosa. Karena ya manik Allah, manik Rasul kena kullu bani Adam khata. Selapuq manusia wajib medoe salaq di noda. Wa khairul khata'in at-tawwabun, laguq sebagus-bagus dengan salaq lamun girang mele tobat. Artinya tiang pelinggih mangkin ndeq taraq bae ndeq kotor dah. Laguq lamun leq dunia subhanallah emas. Ketika tiang pelinggih mangkin kayun untuk bertaubat, ndeq naraq kenen dosa berembe kebeleq dah. Tetapi ketika tiang pelinggih wah taq napi telegok tepetek to leq dalem kubur senamian baitun nadamah selapuq nyesel dah. Solah misal pendait irup nesen saq ndeq romboq dah. Lengeq pendait irup nesen saq ndeq betobat saq ndeq mate. Ndeq naraq manusia sekeq ndeq nesel basen Nabi lamun tuah tiang pelinggih tepetek tedalem. Ndeq naraq dah. Selapuq menyesal, mele laloq tures, mele laloq tiang pelinggih napi, malik teican irup siq Allah Taala walaupun sesaat. Lamun secara lafzinya saah niki arti sejam. Walaupun araq sejam tiang pelungguh de tican malik tulak, wayan aran dan isiq temelet laloq, tetapi semuanya tidak akan mungkin. Kenapa? Karena keputusan Allah wah taq terjadi. Sebab nikilah niniq mamiq dawek sepung saq masih karena irup niki resikon beleq laloq dia. Tiang pelinggih solah, tiang pelungguh lah yang akan mendapatinya, balasannya, ya tungek tiang pelungguh. Resiko niki beleq lalo, konsekuensinya sangat gati silaq bae, beleq lalo. Awinan niki daweg dengiring apik terjauh irup tiang pelinggih. Napi saq kira-kira tujuan irup tiang pelinggih, apakah surga atau neraka? Pilihannya mangkin bukan di akhirat. Sementara saq due niki basen Nabi pade rapet. Al jannatu kasiraki na'lihi wan nar kadzalik. Surga maraq kerapet nae dait talin sandal basen Nabi. Wan nar kadzalik, neraka menu masih pade rapet dedue. Pelih sekediq neraka, pelih sekediq surga. Dan tujuan terakhir dan tempat terminal terakhir tiang pelinggih due taoq saq baruq, yaitu surga atau neraka. Mangkin alhamdulillah masih tiang pelinggih masih irup. Tapi secara bergiliran pasti dan pasti tiang pelinggih akan hidup di alam barzakh. Lalu berikutnya ya tengiring irup di alam akhirat masih belo, Bapak. Niniq mamiq masih belo. Bukan 50 Nabi Sulaiman doang senamian, walaupun sudah terjadi hari kiamat 50.000 tahun lebih dengan wah ntaq isi surga, beliau masih diurus oleh malaikat pengurus dia. Berarti nu pegaq ngoneq proses sehingga kiamat niki dikatakan uqba. Napi makna uqba? Emben ie toq akibat, emben ie toq siksa saq beleq luar biasa. Hari kiamat niki. Apalagi tiang pelinggih malik kurang beres dan tengiring jauh irup. Sungguh akhirat niki adalah salah satu menyiksakan sehingga dengan kafir, "Ya laitani kuntu turaba." Tuhan kaji, reden ke depinaq ke jadi tanaq bae, reden ke siq ndeq sanggup laloq nganti saq teurus tiang belo urusan. Setelah niki tiang pelinggih dihisab, suhan tehisab dimizan. Demen tuah tetimbang baru tiang pelinggih akan berjalan di titian siratal mustaqim. Basen ulama araq saq basen 15.000 tahun baru nyampe. Laguq araq basen ulama kena 3.000 tahun. Laguq bedaan saq basen kena 15.000 tahun dia baru nyampe. Apakah tiang pelinggih berakhir hirup di neraka yang ada di bawah sirat itu atau berakhir hirup tiang pelinggih di sorga? Due taoq pilihan mangkin. Lamun ndeq sorga pasti neraka, lamun ndeq neraka pasti sorga. Tidak ada pilihan yang ketiga. Awinan niki daweg tiang pelinggih dingin ngapikan jauh hirup saq masih niki. Bisa jadi senamian niniq mamiq, pertemuan niki pertemuan terakhir. Bisa jadi. Mulai ma'ruf mungkin diumumkan. Bisa jadi karena tiang dait pelungguh sama-sama berpotensi meninggal dunia. Bahkan sampai gedeng doang mangkin mantuk, ndeq man bani jamin di apakah selamat dateng deriki sini. Isiq rapat mati. Dan di sanalah akan datang semua-mua hal saq sampun tiang pelinggih margiang waktu tiru. Sangkaq daweg niki bersila ibarat berangkat ya. Ojok to musafir. Kan jaq teberangkat jok dayan gunung doang mangkin tang jamaah bini tang. Subhanallah. Koper penoq isin kopiku. Padahal dayan gunung ndeq taq bau balik ke sampai-sampai due jelo due malem. Kopiku mie seduh macem. Baru dayan gunung. Tapi niki akhirat sungguh jauh luar biasa. Berembe tengiring te daweg pelinggih periksa be mangkin tang. Napi ndeq man isi koper niki de. Berembe salat malem pelungguh pire isin de. De periksa be molah mangkin niki atau mah irup ya. Timbang mate. Lamun irup jaq subhanallah nikmat yang luar biasa. Nikmatul Nabi ijad, nikmat saq paling beleq dia basen Nabi, nikmatul ijad, nikmat dan saq masih araq irup niki. Timpas beda mami nini dia. Napi saq ndeq maruang koper-koper nu dia. Berembe salat malem de pire kali, wah sekian irup 60 tahun, araq kira-kira 300 rakaat atau pire. Atau baru naraq due rakaat tuan deh. Pire atau nek kejar mangkin laguq mun masih irup. Bareh malem sina. Laguq ketelih tuan kan. Wah, kita ida ini ketelih tuan. Sama ni menane lain lah kata sila. Dan itu hukumnya sunat. Cuma resiko senamian side ngantih ngantos malik lemaq bian. Lamun pelinggih bareh malem mentangi pelungguh. Laguq ndeq pelungguh sempat salat malem, silaq ndeq masalah. Cuma harus side ngantih malik laun bian, lemaq bian malik dah. Sengaq senamian ndeq niniq tahajud kejelo. Laguq due malik, mun te masih irup. Andin te irup, mun te ndeq malik, mun araq sempat te malik. Maiqan doang, demen pelungguh betengi malik, berembe-rembe ketelih, daweg bae. Mana-mana due rakaat. Kenapa? Karena itu yang akan menyenangkan roh tiang pelinggih dalam barzakh, bahkan sampai dateng kiamat ya. Mudah-mudahan nggih. Amin. Laguq araq dicoba telih makin niki. Araq utang tengah batur. Araq sakan nggih araq batur sila. Si telih tuan isin kena ada. Suruq tahajud. Meni coba uni ku apa uni? Tu ahli notak itu ahli bui. Tu uni coba kena sini. Apa ke kena? Wallahu alam. Cuma iya si cerita dah. Aduh, tu mereka cerita aneh uni tang kena dah. Sangkaan suruqan sebini tu ahli notak, ahli bui nabi kena yang ditanggapi masih. Permeh gitu kan. Aduh, mudahan tak tendek nini mami tang lihat ringki dah. Aduh, ndeq, tu mene baraq ketuan, kawih baraq dendeq. Tahajud baju sila. Lamun paling yakin dan gawe berangkat. Ya. Kemudian qabliyah ba'diyahnya berembe. Kami apa tang ndeq matur tentang napi salat fardunya, rata-rata tiang pelinggih mementingkan salat fardu. Tapi banyak sekali tiang pelinggih agak berat sebelah. Bau tang matur kena memandang dengan sebelah mata tentang sunat. Karena masih dalam tiang pelinggih, masih pekih saq biasa dia, tiang dewek tiang laguq niki dah, napi siq te. Lamun sunat, tegawe mu pahala, mun ndeq gawe ndeq mu dosa. Sangkaq iya buat dengar-dengar. Padahal fikih yang lebih tinggi mengatakan, lamun tegawe mendapatkan fadilah pahala dari Allah, laguq lamun ndeq gawe, kerugian besar ya temau. Ya bahasan fikih saq tinggi kan sekali. Sehingga dan pelungguh yang sudah memahami itu, ndeq naraq kesia-sia sunat. Maraq enten kewajib sembahyang wajib, menu enten niatan kewajib sembahyang sunat. Ini yang luar biasa. Sehingga tidak terlalu banyak penyesalan tiang pelinggih, lemaq laun bareh, lamun tegantingan usia umur tiang pelinggih. Silaq bae. Kan lima enten bahasa tanaq seno, bahasa Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Inni baitun nafsi," oh semeton jari, aku senin bale dengan teasingan. Bukti silaq, ndeq tahan telu jelo telu malem dia. Lamun wah aran bangke, bangke wah aran dia. Silaq piran ndeq bet makaman, nok mami aneh. Paling ndeq maraq niki silaq. Demen dua malem doang, selapuq tiang pelinggih merasa resah. Apalagi naq telu jelo telu malem, mulai wah mampu ndeq tenang wah. Sehingga apa? Tiang pelinggih sesegera mungkin, lamun wah jelas ninggal dunia, salat jenazah selesai dan lainnya, silaq tegading-gadingan jok kubur. Setelah dikubur, tiang pelinggih silaq sekeq-sekeq keluarga ndeq mele bae, kayak saq tunggu te. Mbe bukti silaq, anden tiang pelinggih saq wah bekangen lalo, waktu pelinggih metek te, araq ji numput, berembeh ke tadah saq nyerpek lalo tenumput, mu bau siq ketumputan sampai betis, ngilang dah. Mele ne mateq kemeno ni? Mele ne mateq kemeno? Ndeq napa laguq siq nyerpek kan dah. Padahal jaq kesedihan tutuq. Laguq tatkala tiang pelinggih ngelebok, terus tumput de silaq, berembeh ke tadah batu, mu bau sampai betis tumput, lah ngilang, mele ne mateq. Siq takut tu. Goye malik tiang ngiring, napi aran baturin atau napi sarengin sampai sekian malem dia. Demen wah deriki paling saq paling terakhir keluarga, entah baca Yasin. Demen tutuq Yasin, sekeq-sekeq wah mulai tebilin, silaq berenungi nini mami. Mulai tebilin dengan sekeq-sekeq. Saq terakhir gati mungkin bija, mungkin sebinian, mungkin selakian. Sambil saq nangis-nangis jaga buaq-buaq mesan atau sambil saq napi aran kelep, napi tanaq saq tanaq masih leq bawaq-bawaq niki sambil saq nangis. Laguq ndeq sampai magrib ya. Demen beruah bepeteng-petengan sekediq, aro insyaallah ane be kakak kebili. Muq kato, soal takut pun dia. Soal peteng kan. Araq cerita lalo. Nangis dia. Napi jaq anu memeng. 35 tahun keberuntung kerja mami. Nangis dah sambil jauq tisu dia. Ane menu jaq anu ampura, meme tiang ndeq tangguh bae, uleq leq masjid, leq masjid Jumat, ninggal jelo Jumat ya. Ndeq tangguh bae tiang terima nasi meniki benten silaq dah. Kedung side kance due dah silaq, tang tinggal lawang, de kance due. Ane dendeq bili menangis. Anjak baruq melet lalo. Dah silaq bae tebuktian. Masih leq dunia ndeq teman kubur, tidak ada yang sanggup menemani tiang pelinggih. Napi malik tiang pelinggih sudah di alam kubur. Iya nasib tiang pelungguh laun bareh. Maka pesan tanaq niki, karena kulni balin dengan mesaq-mesaq. Faksiru qiraatal Qur'an au sahiba man qara'al Qur'an. Lueqan dan baca Qur'an atau bersahabat kance dengan saq girang baca Qur'an, enggak-enggak Qur'an yang paling menyenangkan dalam kubur. bahasa. Anak niki kena. Enggak, Quran paling menyenangkan. Bahkan senamian dalam hadis, nenten sekedar tiang pelinggih dalam kubur, masih dia sekarat doang wah tak kubur, tapi Quran niki wah tak bersyafaat. Ketika tiang pelinggih tepandiq masih, nyeken telebok masih datang Mungkar Nakir, masih tebele siq Quran. Bahkan Mungkar Nakir bebase, "Side toan tiang ngajar dua jalani tugas. Silahkan saja pelinggih jalani tugas. Laguq tiang ndeq tangan mungkin bepisah kance sahabat." Tuh, leq atas temes pelungguh ya taon, base Nabi dalam hadis. Ndeq mele bepisah. Laguq syarat tiang pelinggih harus benar-benar jariang Quran niki jadi sahabat pelungguh. Percis maraq HP dia. Tiang lamun te behoten ini tetulak malik lamun lupa HP karena saking wah tak sahabat. Adeq meniki tiang pelungguh napi jap Al-Quranul Karim. Ndeq lentah niki bahkan di mizan Quran. Subhanallah. Man qara harfan min kitabillah kataballahu bi kulli harfin asyra hasanat. Sai-sai baca Quran sehurup doang, Allah Taala reda kayun balas 10 kebagusan. La aqulu alif lam mim harfun, ndeq wah bemuni alif lam mim sehurup base Nabi, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Lam sehurup, alif sehurup, mim sehurup. Ketika tiang pelinggih baos alif lam mim, 30 kebagusan yang side terima dunia akhirat, Bapak. Laguq ngeluh sekeq sahabat, "Ya Rasulullah, laguq tiang buka ke Nabi. Mun belangan tiang ya tao peter syafaat Quran." Lanjutan ke manik si Nabi, "Wallazi yatatatta'u," lamun dengan maca laguq nu betatak, base Arab betatak, tiang pelinggih nu begak-gak, kesekat tentang alif, alif lam mim sekat. Falahu ajrani, mun nie aja sekeq hurup dua kali lipat balasan dengan saq lancar. Aneh, mun tiang pelinggih lamun menuju araq ke begak-gak, dendeq kesekat, sakit dengan begak-gak. Dendeq kan, ampunan deh. Dua kali lipat. Kalau tiang pelinggih baca alif lam mim 30, berarti nie aja dengan betatak alif lam mim 30 dikali 2, 60 dia. Laguq inyocong. Nie baru alif lam mim, pelungguh saq lancar, wah tuh, hengkah. Ndeq mau kejar pokok lamun te, Nabi dah lamun lancar. Itulah Al-Quranul Karim sebenarnya. Memodok te. Modok te. Al-Quranul Karim niki bisa dibaca langsung, dihafal. Silaq bae. Kan jaq Quran doang, Qul huwallahu ahad. Quran. Sehingga Siti Aisyah doang, oh, Aisyah hari, dendeq doang tirem lamun ndeqman hataman Quran. Nomor kedua, dendeq doang tirem lamun ndeqman haji dan umrah sekali. Dendeq doang tirem, wahai Aisyah hari, lamun ndeqman syafaat siq aku di seluruh para nabi. Dendeq tirem hari Aisyah, lamun ndeqman tedemen isiq seluruh dengan mukmin muslimat seluruh dunia. Bingung Siti Aisyah. Wahai Rasulullah, piran tang emuq tirem lamun maraq niki kanda? Muhatam Quran, ndeq naq bawah semalam. Etang lalu haji, kan Madinah tao tang niki. Ojok Mekah kurang lebih 500 kilo, piran tang emuq tirem, ngemus Rasulullah. Ketika Aisyah lamun baca Qul huwallahu ahad sekali sama dengan nilai 10 juz, lamun telu kali sehatam Quran. Ngemus Siti Aisyah. Yang kedua, lamun maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sekali ndeqman tindoq, percis nilainya sama, bobotnya sama nilainya dengan orang haji satu kali dan umrah yang mabrur. Nilain laguq niki dia. Dendeq side base terus bareh, mun menu ja mele ke tarik ongkos umrah ke tati ni. Ni nilai, nilai niki ndeq demen haji umrah, cuma nilainya sama. Itu karena kemurahan Allah. Lalu tiang pelinggih baos, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin wal muslimat." Pelinggih baos, sendeqman mesare, pelungguh tedemen siq seluruh dengan mukmin dan mukminat. Pelinggih tebas, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala sairil anbiya wal mursalin." Ndeq Rasulullah doang sapa sederaq, bahkan seluruh nabi berebutan tulung pelungguh base Nabi. Enggan amalan syafaat nun Aisyah, "In mutti mutti syahidan." Mun mate wajib mate syahid base. Asalkan pelinggih amalkan syafaat. Nu kemodok mate solah. Laguq kadang lueq saogah. Ndeqman duduk kulhu jamaah bini, wanda tiram lueq sila. Beda coba apa? Nu becoba beleq kulhu. Allah. Araq batur tang salaq uning kulhu Allah. Hai tu ni coba. Allahus samad tu ni coba. Berarti yang pinaq neneq nine nu mama malik. Allah hekan nine jamaah bini, Allah semekan rumah. Lalu saya datang nandok tidak. Beleq coba. Sejulun waktu tengah malam, ndeq man niniq tutuq jok telu. Alhamdulillah, mudahan terima kasih neneq mangkin, mun ndeq man baca mikir, ndeq maiq bae dap yang pelinggih sehari. Lalu berikutnya pesan Rasulullah, lamun mele mate syahid kena kelampan niru bebasan Nabi, dendeq bae teleq taoq saq ila firasyik, taoq saq tindoq. Dendeq doang taoq saq tindoq. Basen Nabi ojok sahabat, coba-coba mele-mele Nabi aran, ya mele-mele berbaring, hatta yatahharna. Lamun ndeq man suci dendeq, alias lamun ndeq man wudu kendeq bae berembe-embe ngantok basen Nabi, kendeq bae mesare basen. Laguq tiang pelinggih silaq keberat, apalagi musim medih niki. Mu secara akalnya ndeq ente makal. Nabi basen, lamun tengantok mul tiaq wudu, mu piran te tirem basen. Tetapi wahyu mengatakan yang menikmati, yang membuat hidup, yang membuat Nabi tidur lebih nyenyak adalah suci. Dia coba sebenarnya. Lamun pelungguh wudu ampun mesare, demi Allah, nikmatnya luar biasa. Laguq akal saq pengaruhi siq setan dan nafsu apa unin lasing lamun apa ya, wudu piran tindoq gampang wudu tirem pejulu bareh ngese. Padahal Nabi base wudu julu baru pelinggih mesare, wah base mesare julu baru te wudu. Tetap berlawanan antara wahyu dan nafsu yang dipengaruhi oleh setan. Lamun pelungguh diinget iling bareh, insyaallah tetembe nikmat. Ndeq naraq cerite dengan ngimpi lengeq, bapak nini mami te. Ndeq naraq cerite dengan ngimpi lengeq. Laguq separo muntang saq teleq, separo dia. Araq saq mangkin kan zaman telih, selimut due telu dia. Laguq kini saq demen mentangi sangkaq melong dong kumpul. Bawa galang, muntang cerite, ndeq bewudu dia. Silakan. Ya cokor sekediq doang, ndeq bau bae ndeq ilip siq telih. Laguq demen mentangi sangkaq ento belong nodong kumpul, ndeq bawa galang, wah daraq nabi. Ya Allah, selalu jaq wudu. Rasulullah daraq cerite maraq niki, rahasianya apa? Ndak pernah beliau tinggalkan wudu. Nikmat tuh Bapak. Nini mami laguq aran jaq maraq enten saq. Napi aran duren seno nggih. Lamun te ndeq wah araq saq ndeq kayun duren ya. Tiang kan ngongkok tande mintang teleq duren awal ya. Untang tundang jok Teteh Batu, muzakarah ya. Siq tang tawarin doang ke apa? Ustaz ni kemain ni, nu mintang ngongkok doang. Laguq kai ni jaq mule mai ini ya, ya saq nenten araq biji nenu ni dah. Mula lo ni ya jok jeding ya gapah kena anu dia. Mutang colet ya si imat tengah dah. Wah, ini ni laguq dia langsung masak kena mai. Dulu ni dah. Muntang coba sembil 5 tolaq. Pas saq subuh ke jana sini. Kayun deh ini angka iya mai. Nah, singa aja ide malik to'e, to'e anda malik tang sembih. 2 minggu jaga kenteratan masa. Subhanallah. Ya kemangkin mokok tang ambu-ambu harus kedatang metelah. Pokok tang bergak-regak. Laguq modus tang pokok tang samo ambu duren agak sande araq siq tang meli. Isiq mai. Artinya ketika tiang pelinggih berwudu selapuq ndeq demen. Karena apa? Lamun pelungguh wudu dua malaikat, base Nabi, wakil pelungguh sampai ke jelo, sampai menang. Dua malaikat niki, ia beng setan tidak pernah akan bisa menggoda tiang pelinggih. Ndeq naraq dengan wudu ngimpi lain-lain, ndeq naraq. Paling tidak bedait kance Pangeran pelungguh, bedait kance pokok silaq. Ndeq naraq cerite dengan yang ngimpi-ngimpi lengeq lamun wudu, ndeq naraq. Dong separuh ngelantur tiang pelinggih. Tapi impi ndeq mami angkaq iya no. Impi taklid don buaq mu apa jaq artin coba. Ane jaq de sela. Aduh, ndeq kan tun kok. Ngere sabur. Ini kan berwudu, ndeq tang sed burung napi ngimpi tang sed. Laguq lamun wudu tidak ada cerita itu. Hebat wudu. Sehingga kalau mati, insya Allah matinya mati syahid. Hadirin senamian nini mami ampura. Ngelantur lain kang matur takziah judul sangkaq kiri kanan lagi. Laguq mudah-mudahan tepinaq jadi pengajian insya Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir silaq daweg tengiring sareng-sareng berhadiah kepada almarhumah Nininda dan mudah-mudahan almarhumah Nininda mengingat usaha beliau begaq lingsir siq tiang informasian deh. 80 lebih nggih, 80 lebih ya. Araq hadis tentang baca man balagha umruhu ila tis'ina sanatan. Sai-sai sampai umur 90 tahun atau rapet-rapet 90 tahun, utsbitat lahu hasanatuh, ditetapkan kebaikannya. Artinya, mun wah girang napi pegawean solah, laguq demen wah berumur rapet 90, engkah bulih gawe margian siq usia. Napi jaq wah gawe niki, tulen-tulen bonus luar biasa. Ia pun paran bonus. Bih dateng kebagusan saq wah gawe niki, walaupun dia sendiri dan tidak karya ya. Itu hebatnya. Umur saq mendekati 90 tahun. Wa muhiyat lahu sayyi'atuh, dihapus semua kejelekannya. Siq berkat lingsir dan laguq pacu dia. Yang terakhir, wa syufi'a lahu li ahli. Eraq senamian tican izin siq Allah untuk memberikan syafaat kepada keluarganya. Berarti nuq mandi gati umur dengan 90 tahun laguq serta tetap beriman. Tiang yakin beliau niki sampun margiang haji, ya, langan tiang pelinggih beli harapan keluarga, karena ndeq naraq balesan lain haji mabrur ahli surga. Mbe lingsir, subhanallah. Mbe nunasang dan waktu beliau tepetek dan subhanallah keluarga saq hadir rauh untuk napi ikut melayat niki luar biasa juga. Awinan niki daweg keluarga tiang pelungguh bersabar, kemudian reda dengan ketentuan Allah niki diikhlas. Saq penting kareng mangkin tiang pelungguh mbe taoq. Nggih, mudah-mudahan Allah Taala ican hidayah untuk mempersiapkan diri menghadapi mati. Napi saq ndeq man timpas maraq petang baruq, daweg bae tepaksa-paksa. Toh juaq akibat tiang di pelungguh doang lenyaq tulak, ya, nggih. Lamun pelungguh ndeq man margiang salat tasbih, silaq dairing Rasulullah. Hak sekali wah seumur irup basen. Lamun side ndeq wah soal napi, ndeq tao malik sembahyang, kan. Abu Bakar saq bih ketangis, jaq ndeq takut mate, laguq siq sangkah tebeng sembahyang basen. Andai kata zina sembahyang dalam kubur, enane bae takut mate basen. Karena sembahyang nikmat luar biasa bagi beliau. Musila, daweg dah. Lamun pelungguh ndeq mampu salat tasbih, daweg bae silaq dah. Mudah-mudahan saq tiang pelinggih beda timpes tenggih. Insya Allah. Dan kemudian salat duhanya, lamun tiang pelungguh ndeq man margiang niki, coba araq sekali dek selalu eraq dah. Salat taubatnya senenten man temen sare silaq sekali dah. Aden bih doang kejajal napi-napi dan salat lagi, insya Allah. Tapi yakin tiang lihat lagi, insya Allah. Sampun doang temargiang laguq sok sawah tiang ngaturang pekiling nggih hampure. Anjak tiang yakin niniq mamiq tiang deriki sampun doang margiang laguq sok sawah tiang matur pekiling. Mudah-mudahan nggih. Wantah niki jaga buka tu niniq mamiq meme dan kurang lebih atur tiang tunas ampure maaf sebeleq-beleq nggih. Bahasa taoq tang ya pelih ruan baruq dan mun ndeq lepas dengan tetang matur tunas adeq tiang saq maaf dan nggih. Mudah pengiring berhadiah kepada almarhumah dengan bacaan zikir dan doa. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.